Hazır değil mi arkadaşlar konuğumuz? Pekala. Süleyman Bey, merhaba efendim. Yayınımıza hoş geldiniz. Teşekkür Şimdi ediyorum. biraz önce Gürceğiz ve Bayırköy'ü noktasında muhabir arkadaşımıza bağlandık. Siz neredesiniz ve sizin aktaracağınız bilgileri de bir öğrenelim. Buyurun. Bizim olduğumuz alan Muğla Merkez İlçe, Merkez Menteşe ilçesinin Düzey'in mevki. Şu arkamda dumanların görünmekte olduğu yerde Kozağaç ve Göktepe'ye doğru giden bir alan. Ören mevkii dediğimiz bir alan. Biraz önce Gürceğiz derken son dakikada dinleyebildim. Şimdi Kemerköy Termik Santrali'nin üst bölgesinde Gürceğiz köyümüz. Gürceğiz'de maalesef 2 köyümüz yandı, tamamen yandı. Bir köyümüz kısmen yandı. Orada yangın şu anda kontrol altına alındı aldığımız bilgilere göre. Daha sonra da orada Bayır mahallemiz var. Bayır mahallemizden sonra da Yeniköy Termik Santrali'ne 3 kilometrelik bir alan var. Yani şu andaki Gürceğiz mevkii ile Yeniköy Termik Santrali arasında en fazla 5 kilometrelik bir alan var. Kemerköy Termik Santrali'ndeki yaşamış olduğumuz risk Yeniköy Termik Santrali için de geçerli. Yetkililerden ve sendika yetkililerden biraz önce aldığımız bilgiye göre Yeniköy Termik Santrali'nin konumu Kemerköy'den farklı. Şimdi Süleyman Bey çok özür dileyerek sözünüzü tamamlayacaksınız ama bir yandan uydu görüntüleri biz toparlamıştık. Hem sizin anlatımınız üzerine onları da ekrana taşırsak arkadaşlar biraz önce uydu görüntüsü o termik santral bölgesi belki Süleyman Bey anlatırken onları da paylaşırsak çok daha iyi hafızamızda canlanabilir. Az bir yer var diyorsunuz ve önemine dikkat çekiyorsunuz Yeniköy Termik Santral'in. Buyurun efendim, kaldığınız yerden devam ediniz. Bunu özellikle bir haftadan beri vurguluyoruz. İçişleri Bakanı'na söyledim. Telefonla Milli Savunma Bakanı'nı da aradım. Bir haftadan beri arıyorum. Kemerköy Termik Santrali'nin olduğu alan çok kritik alan. Zaten çökertme, Türk evleri, oradaki Gökbel, Yukarımazı o bölge risk altında. Çoğu köy yandı, boşaltıldı, hayvanlar kuş kurt gitti. Ama eğer Kemerköy Santrali'ne gelirse bu yangın orada bir Yeniköy değil mi Süleyman Bey? Efendim? Yeniköy'den söz ediyorsunuz. Kemerköy dediniz ama Yeniköy'den bahsediyoruz. Hayır bak önce Kemerköy'ü bitireyim. Kemerköy'deki risk şu an için atlatıldı. Şu an için. Ama Kemerköy ile Yeniköy Termik Santrali'nin arası 14 kilometre. Kemerköy Termik Santrali'nin üst bölgesinde Gürceğiz köyü var. Onun üstünde Bayır köyü var. Bayır'ın üstünde de Yeniköy Termik Santrali var. Yani Bayır'daki yangın acilen söndürülmezse 3 kilometre ötede Yeniköy Termik Santrali var. Ve Yeniköy Termik Santrali'nin bulunduğu konum tamamen ormanlık alanın içerisinde. Kemerköy'deki gibi değil. Kemerköy'ün etrafı makilikti. Ama Yeniköy Termik Santrali'nin etrafının tamamı ormanlık alan içerisinde. Mutlaka gece görüşlü helikopterler devreye sokulmalı. Bunun yanı sıra Yeniköy Termik Santrali'nin etrafında kesinlikle mutlaka şeritler açılmalı. Yangın koruma şeritleri açılmalı. Sendika yetkilileriyle görüştüm. 100 metre genişliğinde Yeniköy Santrali'nin etrafında yangın şeritleri hemen hemen tamamlanmak üzereymiş. Bu çok önemli bir tedbir. Bunu dikkat çekmek istiyorum. Ayrıca evvelsi gün akşam gece 11'de Orman Genel Müdürü'yle görüştük. Mutlaka bu gece görüşlü helikopterler devreye girsin. Çünkü saat 9'a kadar söndürme faaliyetleri devam ediyor. 9'dan sonra içimiz kan ağlayarak yanan ormanı, canlıları üzülerek izlemek zorunda kalıyoruz. Ne yapılması lazım? Gece görüşlü helikopterlerin devreye girmesi lazım. 3 adet geldi denildi evvelsi gün ama şu anda bu helikopterler nerede konuşlanıyor o konuda bilgimiz yok. Yeniköy ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Evet. Bulunduğumuz yer Menteşe Düzey'in mevki. Buradaki risk şuydu. Burada şu karşıda görmüş olduğunuz Kozağaç'ın üst bölgelerinin tepede Göktepe ve Gökçukur mevkileri var.
Göktepe ve Gökçükür'deki yangınlar devam ediyor. Ve Menteşe ilçesinin Kozağaç köyüne kadar geldi. Yani 15 kilometrelik alan burada tamamen yandı. Kozağaç köyünün yanında da İkizce köyümüz var. İkizce köyümüz ile Menteşe kent merkezinin arası 10-15 kilometre. Kent merkezi tehdit altındaydı. Bütün insanlar panik haldeydi. Neyse bütün dün yapılan müdahaleler, uçakla söndürmeler, helikopter müdahaleleriyle Menteşe kent merkezi için şu anda risk kalktı. Ama karşıda görmüş olduğunuz Kozağaç mevki, daha sonra Dokuzçam mevki, Şenyayla mevki, oralar yüksek mevkilerde yangın devam ediyor. Ve bu yangının devam etmesi sonucunda bu bölgelerde risk henüz bitmiş değil. Ayrıca burada Muratlar ve Sungur köyünde yangın vardı. Onlar şu anda kontrol altına alındı. Ben sizler aracılığıyla şunu dikkat çekmek istiyorum. Özellikle Sungur ve Muratlar köyündeki yangınla ilgili. Bakın, orman köylülerimizi küstürdük. Neden küstürdük? Çünkü orman köylülerimiz bulundukları yörelerde kesim işi, biçim işi, aralama işini orman köylülerimiz yapardı. Ama bunlar şimdi bu olaylardan uzak tutuldu. İhaleyle veriliyor. O bölgedeki bütün orman işleri, kesim işleri, aralama işleri, temizlik işleri ihaleyle başka yerlere veriliyor. Getiriyor vatandaş buraya 300, 200, 500 işçisini, kesiyor, biçiyor, aralıyor, ayrılıyor. Ama bu bölgeyi bilen insanlar, orada yaşayan insanlar. Örneğin Sungur köyünün içine kadar geldi yangın, Muratların her tarafı yandı. Fakat o iki köydeki bütün insanlar, çünkü hepsi kesim içinden anlayan insanlar, orman köylüsü. Herkes testeresini aldı, ağaçları kesti, tırmıklarıyla araladı ve tek bir uçak sorti yaptı. Gerisini köylü kendisi halletti zaten. Bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şu andaki durum genel anlamda baktığımızda Seydi Kemer'deki yangın şu anda kontrol altına alındı. Köyceğiz'de Ağla Yaylası'ndaki yangın devam ediyor Denizli istikametine doğru. Sadece Seydi Kemer'de Çökek Mahallesi'nde söndürme çalışması devam ediyor. Marmaris yangını şu anda hemen hemen tamamen söndürüldü. Bunu böyle dediğimiz zaman vatandaşlar soruyor bize, zaten yanacak bir şey de kalmadı. Üzülerek söylüyoruz öyle. Menteşe merkezdeki yangın üst bölgelerde devam ediyor. Kavaklıdere'de Gökçükür ve Göktepe mevkiinde yangın devam ediyor. Biraz önce haber aldık, Yatağında Hacıveliler mahallemizde bir yangın başlamış. Milas'taki yangın Fesleğen, Gürceğiz ve orada Ayır mahallesinde devam ediyor. Bodrum'daki yangın söndürüldü. Durum bu vaziyette. Şimdi işin özeti, bu sabah itibariyle Büyükşehir Belediye'mizin hazırlamış olduğu günlük rapor, sabah ve akşam hazırlanıyor rapor. Muğla'da şu an itibariyle 610 bin dönüm orman alanı, tarım alanı yandı, kül oldu, bitti. Ve bu kül olmakla beraber canlılar, kurtlar, kuşlar hepsi yandı, bitti. İkimiz kan ağlayarak yangınların yanmasını, özellikle geceleri izledik. Hep de söyledik ama çok geç kalındı. Belki ilk günlere göre araç gereç açısından, uçak ve helikopter açısından daha fazla ihtiyacımızı karşılıyoruz ama 610 bin dönüm ne demek biliyor musunuz? 2020 yılında Türkiye toplamında 210 bin dönüm tarım alanı ve orman alanı yandı. Ama şu anda 8 günde sadece Muğla'da tam bunun 3 katı, yani 610 bin dönüm orman alanı mahvoldu. Yani bir yılda yaşadığımız orman yangınıyla tahrip olan alanın 8 katı mı dediniz Süleyman? Tam 3 katı Muğla'da 8 günde. Sadece yandı. Muğla'da. Evet. Sadece Muğla'da 8 günlük yangında 3 katı yandı, bitti, kül oldu. Yani yine üzülerek tabii bunu siyaset yapmak için söylemiyorum ama iktidardaki insanların, sorumlu insanların ne kadar sorumsuz davrandıkları, ne kadar düzensiz davrandıkları, bir koordine içerisinde davranmadıkları, kriz masasına Büyükşehir Belediye Başkanı dahil çağırmadıkları, her şeyi biz yaparız, biz biliriz mantığıyla hareket ettiklerini, ama orman işçilerinin, kamu ve özel kurumların ve gönüllülerin
ve büyükşehir ve ilçe belediyelerimizin, ayrımsız söylüyorum, yani Köyceğiz, Salaklıdere dahil olmak üzere ilçe belediyelerimizin yoğun gayretiyle bu noktaya gelindi. Bunların da ileride mutlaka tahlilini, tespitini yapacağız, eleştirimizi yapacağız. Neden bunlar oldu? 4 milyon dolar için. Neden 4 milyon dolar için? Türk Hava Kurumu Kayyum Başkanı, Türk Hava Kurumu'nun 6 uçağı niçin devrede değil dediğimizde 4 milyon dolar yatırım gerekiyor dedi. Eğer o yatırım yapılmış olsaydı, o 6 uçak anında bu olaylara müdahale etmiş olsaydı bütün bunlar yaşanır mıydı? Devlet ve devleti yönetenler maalesef söylüyorum aciziyet içerisine düştü. Üzülerek bütün ormanlarımız yandı. Durum bundan ibaret. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Girgin. Verdiğiniz bilgiler için sağ olun efendim, kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.